Royak doh dale Quran. Tuhe royak doh hok ni. Ha, gapo? Masalah angin ni, angin ni. Tuhe sudoh date doh pado maso dulu. Iaitu Tuhe turun azab ni denge angin ni, iaitu umat Nabi Hud. Ha, umat Nabi Hud. Hok tu keno denge angin. Ado Tuhe kato, فكلا أخذنا بذنبه. Ha, ومنهم من أرسلنا عليهم حاصبا. حاصبا. حاصبا ni makno ريحا شديدا, makno angin yang kuat. Ha, angin yang kuat. Lagi pulok sejuk angin tu, sejuk. Makno tu taje lah. Angin tu taje, taje bena. Ha, habih puak umat Nabi Hud ni. Ha, tu ado cerito. Jadi makno kato, azab hok duk keno la ni ni, yo biaso keno doh pado umat dulu-dulu. Ha, umat dulu-dulu. Ha, itulah nok wi kito tu ingat. Tuhe kato لعلهم يرجعون. Tuhe hata turun tu apo? Nok wi ore kito tu kaba kelik. Ha, kaba kelik. Di situ tu takdok ore Isle sore bo. Cerak doh puak tu deh, puak tepak, puak Mat Saleh. Ha, takdok nok kecek doh tu deh. Tapi nok wi ore lain, ชาวโลก hok lain lagi tu, wi jadi mikir. Ha, jadi mikir, kito takdok nok mikir banyok. Yelah doh tu. Kerano kito yakin doh denge Quran, dio kato, فكلا أخذنا بذنبه. Semuo kami ambik denge saloh. Denge saloh dio, denge doso dio Tuhe ambik. Kalu demo tu takdok doso, demo tu takdok doso, Tuhe tak buat lagu tu. Tuhe tak buat. Mako denge sebab doso kesalahe tu lah Tuhe buat. Ha, Tuhe buat. Pah doso tu yo ado lah, ado doso lebih kure gitulah. Kalu doso kecik tu hinggo sikik, kalu Tuhe nok ambik pun takdok teruk mano. Pah ni dio doso ni jadi berat. Tengok supo denge umat dulu-dulu ni, berat. Ha, doso demo tu berat. Lewak lagi. Ha, biaso menipu lagi. Ha, bunuh. Ha, hok tu yo. Lalu tulah Tuhe pun hawa demo tu jadi kerah. Kerah. Ha, jadi kerah, zalim sungguh-sungguh. Ha, demo tu yo takdok ละเว้น sapo dio. Takdok kiro anok yatim tak anok yatim, budok tak budok, demo tu takdok sia belah langsung. Ha, mako Tuhe pun tunjuk hok dio ni. Ha, ni. Hinggo sapa menate seko Tuhe tak tingga atah muko bumi. Dio te mari denge azab dio, takdok sapo dio buleh tepih. Ha, ni semuo tu hok pado umat-umat Nabi dulu. Ni setengohnyo, ha, Nabi Nuh. Ha, Nabi Nuh. Berat ko Nabi Nuh ni. Dio masuk daripado ulul azmi doh ni. Ha, Nabi Nuh ni kalu turut cerito hok Tuhe royak dale Quran ko, oh, berat. Hari-hari dio duk dakwah, duk seru-seru pakak ibadat kepado Allah Taala. Ha, tiap-tiap hari. Hinggo sapa bini dio, anok dio, yo tak tingga tu. Duk suruh sokmo. Sapa dekak nok mati, tegeleboh besa tu. Ai, duk ajok lagi anok, ai, marilah kembali turut ayoh lah. Mari berime lah kepado Tuhe. Ha, tak mboh. Aku nok duk atah bukik. Ha, tak mboh turut. Ni nok royak tok kerah perut ni. Ha, sehinggo sapa Tuhe maroh kepado Nabi Nuh. Nabi Nuh. Kenapo Nabi Nuh yo mitok Tuhe? Mitok Tuhe, yo kato, "إن ابني من أهلي," yo kato. Ha, yo kato, "Anokku ni daripado ahli." Ha, yo nyamai pasa hawa yo saye ke anok doh. Lalu tulah Tuhe maroh. Ha, Tuhe maroh kato, "Hei, anok mung ni buke daripado mung, anok mung ni. Ha, tak turut mung samo sekali. Kalu mung duk kacei mitok lagi, aku nok bile kato mung ni ore jahil nu." Lepah pado tu lah Nabi Nuh kato, "رب لا تذرهم ديارا." Ha, hei Tuhe, jange tingga seko buk. Jange tingga seko buk puak-puak kape ni. Kalu misalnyo Tuhe tingga sore sajo yo dale tu, demo tu lah nok ajok ore lain lagi, wak wi jadi sesak ore lain lagi pulok doh. Oh, pah tu Tuhe wak turun boh besa ni habih. Tingga puak duk atah perahu sajo tu yo. Ha, tu sapa saro tu ni, royak Tuhe maroh sungguh, murih sungguh. Nok wak kerano kesie kepado Nabi Nuh ni 950 tahun duk gi duk ajok, naik rumoh, turun rumoh, naik rumoh, turun rumoh. Takdok turut melainke 80 ore, ado setengoh kato 80 ore, ado setengoh kato lape ore, ado setengoh. Pado 950 tahun ni, lape ore hok duk turut dio ataupun 80 ore. tak pade. Padahal kaum dio tu beratuh-ratuh, beribu-ribu. Ha, beribu-ribu. Ore hok turut nyo tu sajo yo. Ha, tu kato gilo. Nuh ni gilo. Tak leh turut ore gilo. Gilo gi dok wak perahu atah bukik tu. Kalu ore tak gilo gi wak perahu tepi sungai lah weh.